Aros funud. Dim ysbryd go iawn nhw yna. Mae'r sgrin yma'n debyg ar un i jyst i wneud. Ife ti mewn gwisg ysbryd yw na, Rhys? Ie. O ges ti ofn yn do? Na ddo. Do nes di. Tymau bach, falle. Yn y dyddiau cyn CGI, dyma sut nhw'n creu ysbrydion mewn ffilmiau. A hefyd, nhw'n wedi gallu rhoi ser fel Tupac, Michael Jackson, Elvis Presley ar lwyfannau ar ôl nhw farw. A mae fe'n gweithio just fel yr hologram nes i gynnau, yn dwi? Wel, i weid y gwir, dim hologram yw e, ond Pepper's Ghost. Mae'r gwydr yma ar ongl, fel bod yn adlewyrchu fi draw i fan hyn. Os ti'n cael y goleuon iawn... Oh, gret! Mae fe'n edrych fel bod ysbryd na. Ond Rhys, os o'i ti dal fan hyn, Ie. a fi fan hyn, Ie. pan bod yr ysbryd dal fan 'na?